Hello and welcome to Say It in German. Together, we will learn new German words and phrases. How to say I have a new password in German. In German, we say, Ich habe ein neues Passwort. I have a new password. Ich habe ein neues Passwort. Ein Passwort vergeben. To set a password. Ein Passwort vergeben. Die Vergabe des neuen Passwort. Assigning of new password. Die Vergabe des neuen Passwort. Versuchen Sie bitte, sich mit dem neuen Passwort anzumelden. Please try again to log in with a new password. Versuchen Sie bitte, sich mit dem neuen Passwort anzumelden. Namensänderung. Change of name. Namensänderung. ich bitte um die Änderung meines Namens. Please change my name. Ich bitte um die Änderung meines Namens. Wann können Sie die Änderung realisieren? When can you implement the change? Wann können Sie die Änderung realisieren? Hier bin ich aufgrund der Namensänderung nicht mehr zu finden. I can no longer be found here due to the name change. Hier bin ich aufgrund der Namensänderung nicht mehr zu finden. Die Konten zusammenführen. To merge the accounts. Die Konten zusammenführen. Die Konten sollten zusammengeführt werden. The accounts should be merged. Die Konten sollten zusammengeführt werden. Verknüpfen. To link. Verknüpfen. Sie können die zwei Konten verknüpfen. You can link the two accounts. Sie können die zwei Konten verknüpfen. Das Konto freischalten. To enable or to activate the account. Das Konto freischalten. Bitte schalten Sie mein Konto frei. Please activate my account. Bitte schalten Sie mein Konto frei. Ist das Konto freigeschaltet? Is the account enabled? Ist das Konto freigeschaltet? Das Konto wurde nun freigeschaltet. The account has now been activated. Das Konto wurde nun freigeschaltet. Den Account entsperren. To unlock the account. Den Account entsperren. Entsperren Sie bitte meinen Account. Please unlock my account. Entsperren Sie bitte meinen Account. Ich bitte um die Entsperrung meines Accounts. Please unlock my account. Ich bitte um die Entsperrung meines Accounts. Die Entsperrung des Accounts. Unlocking of the account. Die Entsperrung des Accounts. Ist der Account entsperrt? Ist the account unlocked? Ist the account entsperrt? Das Konto ist gesperrt. The account is locked out. Das Konto ist gesperrt. Das Konto sperren lassen. To have the account be blocked.
Das Konto sperren lassen. Kann man ein Konto sperren lassen? Can you have an account blocked? Kann man ein Konto sperren lassen? Die Kontosperrung. The blocking of account. Die Kontosperrung. Ein Konto erstellen. To create an account. Ein Konto erstellen. You can also say einen Account anlegen. To create an account. Einen Account anlegen. Here are some examples. Erstellen Sie bitte ein Konto. Please create an account. Erstellen Sie bitte ein Konto. Legen Sie bitte einen Account an. Please create an account. Legen Sie bitte einen Account an. Der Account wurde nun erstellt. The account has been created. Der Account wurde nun erstellt. The account wurde nun angelegt. The account has been created. Der Account wurde nun angelegt. Thank you for watching. Please subscribe for more German daily.